Again! Ya, selamat untuk para pemenang. Palembang. Maksimal 20 burung. Bagi kawan-kawan yang masih penasaran, kita buka lagi tiket perang bintang. Tiket 500.000. Bintang tiket 500.000. Maksimal 20 burung saja kawan-kawan. Cik. Tiket langsung hadiah. Diambil juara 1 dan 2. Sayang sekali. Untuk Ken dan Lapak. Akan merebutkan juara. Joki masih pandai. Joki. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.